Cześć, witam Was Energik w kolejnym odcinku To Było Grane i dzisiaj mam dla Was grę Flashback z podtytułem The Quest for Identity. Sama historia, z którą się znaczy moja historia z grą Flashback jest, no nie wiem czy dosyć ciekawa, no może dla niektórych ciekawa. Słuchajcie, gra wydana w 93 roku, słuchajcie, kawał czasu temu. W tamtym czasie ja miałem już peceta, aktualnie wtedy on był bez dysku twardego. Większość, właściwie wszyscy mieli wokół Amigę. No i Flashback był taką grą, która w tamtym czasie troszkę tak wyskoczyła znikąd, bo nie było wtedy takich wzmianek, że jakaś nowość się pojawia czy coś. Po prostu ktoś przynosił z giełdy grę, odpalało się, było wow, albo co za barachło. W tamtym czasie, jak i do dzisiaj, jedną z moich ulubionych gier jest Another World. Stworzona gra przez właściwie dwie osoby i wtedy moich dwóch kolegów, Arek i Zbylu, doskonale wiedzieli, że ja byłem zafascynowany tą grą Another World i ja mogłem w tą grę grać, ponieważ gra była na jednej dyskietce i z tej jednej dyskietki mogłem sobie odpalić grę, natomiast jeżeli gra była na więcej niż na jednej dyskietce, już bez dysku twardego tych gier się odpalić nie dało, ponieważ każda gra wymagała wtedy oczywiście instalacji. I w którymś momencie, nie pamiętam czy Arek czy Zbylu, zdobyli grę Flashback. No i to były oczywiście takie nasze przepychanki, co jest lepsze, Amiga czy PC, i oni pamiętam wtedy mnie zaprosili, nie pamiętam już u kogo to było. No i mówią, że mają tutaj jakąś taką grę, to niby tych samych twórców co Another World, ale może warto sprawdzić. Oni dobrze wiedzieli już co to jest i to była zagrywka taka oczywiście pode mnie. I gdy odpalili, to ja po prostu odpadłem. Odpadłem całkowicie, gdy zobaczyłem tą grę, jak to wygląda, jak to jest animowane. W mojej ocenie animacja postaci wypadała lepiej niż Another World. Przede wszystkim Another World miał grafikę wektorową, tutaj mieliśmy grafikę sprite'ową, ale jak poruszał się, słuchajcie, główny bohater Konrad, to było coś niesamowitego. Ja potrafiłem długie minuty śledzić animację, kiedy on z zapazuchy wyjmuje pistolet i chowa, i klęka, znaczy kuca i skacze. To było coś niesamowitego. Czegoś takiego jeszcze nie było. Można powiedzieć, że w pewien sposób to wcześniej jeszcze podobną animację oferował Prince of Persia, ale Prince of Persia był troszkę bardziej taki prosty, schematyczny. Tutaj wyglądało to o wiele lepiej. Gdy biegł Konrad, jak widać, było jak ta kurtka za nim powiewa, no niesamowita gra. I przez długi czas, gdy nie miałem dysku twardego, no nie mogłem w tą grę zagrać, więc Sarek i Zbyszek się tam często nabijali, że tam flashback i ogólnie wtedy panowała tendencja, że my myśleliśmy, że Flashback jest jakby drugą częścią Another World. Chociaż oczywiście postacie się nie zgadzały, ale sama idea, sama grafika była bardzo podobna. Niemniej jednak wtedy też żeśmy tak kminili, że w pierwszej części Another World to tam tego głównego bohatera właśnie taki eksplozja przeniosła do innego świata w taki jakiś rozbłysk, żeśmy kminili, a tu Flashback, no to powrót błyskawicy może to. Oczywiście dzisiaj wiemy, że to nie o to chodziło, ale wtedy, kiedy angielski znaliśmy no trochę gorzej niż szczątkowo, no to żeśmy tak się właśnie wtedy zastanawiali. I Flashback na Amidze wyglądał świetnie. Pamiętam, że bardzo mi się podobał Flashback, żeśmy próbowali grać w to, ale o ile dobrze pamiętam, nie udało nam się przejść nawet drugiej planszy. Chyba dochodziliśmy do drugiej planszy i dalej nam się nie udawało przejść. Natomiast najbardziej kultowa oczywiście ta pierwsza plansza w dżungli, gdzie żeśmy grali non stop właściwie tą pierwszą planszą, ona była tak fajna, słuchajcie. No i słuchajcie, w 90, nie wiem który było, troszkę później, bo to miałem CD-ROM, no to mógł być 95 bądź 96. Już miałem komputer z dyskiem twardym, miałem CD-ROM i dowiedziałem się, że jest Flashback właśnie w edycji na płyty, ale zanim miałem na płycie, miałem oczywiście swoją wersję PC-tową na dyskietkach. W odróżnieniu od wersji amigowej, tu jest ciekawostka, wersja PC-towa miała więcej wstawek animowanych, więc znowu ja teraz zapraszałem Zbyla i Arka i pokazuję im to intro, które było dłuższe niż w wersji amigowej. Ja byłem górą wtedy. W każdym razie Flashbacka skończyłem wtedy na PC-cie w wersji dyskietkowej. Muszę przyznać, że świetnie się bawiłem. Był to tytuł, który bardzo, bardzo miło wspominam. No i w którymś momencie dowiedziałem się, że wyszła gra płytowa w wersji płytowej. No i oczywiście, żeby jeszcze bardziej pognębić Zbyla Jarka, mówię, no to ja tego Flashbacka sobie załatwię na płytach CD, czy tam na płycie CD i tam już w ogóle musi być totalny wypas, nie? Muza, w ogóle wszyscy pewnie gadają. No i jeszcze co się okazało? Na pudełku robił ogromne wrażenie napis
All New Cinematics. All New Cinematic Sequences for Enhanced Gameplay, czyli nowe animacje. No, chodziło o to, żeby oczywiście wypełnić płytę. I tą grę na płycie CD ja w końcu zdobyłem. Oczywiście to był nielegal, no bo jak to wtedy tamten, inaczej to nie było. Zdobyłem tą grę na wersji płytowej. I w domu, oczywiście zanim jeszcze Arkowi i Zbylowi pokazałem, to mówię, odpalę, zobaczę jak to wygląda. Słuchajcie, byłem zdruzgotany. Byłem po prostu zdruzgotany i całkowicie przerzuty i wypluty. Otóż autorzy zrobili najgorszą rzecz, jaką można zrobić, mianowicie wyrzucili te świetne scenki animowane, które były w oryginalnej wersji dyskietkowej i wstawili ohydne, obleśne filmy renderowane, które nijak się nie miały do tych świetnych animacji z wersji dyskietkowej. Jest to jedna z niewielu gier, gdzie gra dyskietkowa wygląda lepiej niż wersja na CD. To w tamtym czasie się rzadko zdarzało, ale słuchajcie, nie rozumiem w ogóle tego, nie mogłem zrozumieć, dlaczego zrezygnowano z tej grafiki takiej sprite'owej, która świetnie wpisywała się w klimat, na rzecz bardzo paskudnych, renderowanych filmów, pomazanych w ogóle z jakimiś postaciami, które wyglądały jak, no przypominam, że w tamtym czasie no to 3D było na bardzo niskim poziomie i postacie wyglądały po prostu jak jakieś kukły albo i gorzej. I to oczywiście wtłoczono w to. Te stare animacje oczywiście wszystkie wyrzucono, nie było one w ogóle dostępne w żadnej w tej wersji, były tylko te wersje z renderowanymi wstawkami. No jedynie na plus można powiedzieć, że muzyka wygrywała i dźwięki, które były faktycznie lepiej, tam jeszcze były mówione niektóre kwestie, ale cała reszta to była po prostu żenua. No i oczywiście ja wcześniej mówiłem Markowi, że będę miał tą wersję, czy tam Zbylowi, czy tam obu mówiłem, że będę miał tą wersję na flashbacka wersji na CD. No i oni tak się dopytywali, no że, słuchaj, no to pokaż tego flashbacka na CD, a ja tam głupa, nie mam, chyba nie będę miał jednak. Trochę się wstydziłem, poważnie, wstydziłem się pokazać tego, co zrobiono z tą świetną klasyką, jak zniszczono ten fantastyczny klimat tych przerywników. Tak naprawdę te przerywniki, powiem wam szczerze, mnóstwo dawały. One były taką nierozłączną częścią gameplayu, a tutaj naprawdę takie obleśne rendery. No i tak to się skończyło, słuchajcie. Ja sprzedałem, czy tam wydałem komuś tą płytę. Później, po latach, drugi raz zdobyłem już wersję oryginalną, którą widzicie w Big Boxie. I długo jakoś nie mogłem się przełamać, żeby zagrać w tego flashbacka, ponieważ moje zniesmaczenie, pamiętałem to zniesmaczenie z lat 90. i jakoś powiem szczerze, że nie mogłem się przełamać. Ale o dziwo flashback, jeżeli przymknie się oko na te ohydne rendery, jest naprawdę fajną grą. Wcielamy się w Konrada, który traci pamięć. Później dowiadujemy się, że on wynalazł takie okulary, które potrafią rozpoznać, kto jest obcym, a kto nie, ponieważ obcy, tak zwani zmiennokształtni, którzy potrafią przybrać każdą formę, chcą kolonizować Ziemię. I Konrad odkrył to i przez to był ścigany, gdzieś zestrzelony nad dżunglą, traci pamięć i od nas teraz zależy, czy uda nam się Konradowi pomóc. Sama gra jest typowym platformerem strzelanko-przygodowym, jednak muszę przyznać, że wyważenie tych wszystkich elementów było idealne. Były momenty, kiedy się dużo strzelało, były momenty, kiedy były zagadki, były momenty, kiedy trzeba było skakać po platformach. Te wszystkie elementy były naprawdę doskonale wyważone i Flashback jawi się jako taki ideał takiej gry właśnie przygodowo-strzelanko-platformowej, że tak powiem. Później wiele gier czerpało z Flashbacka, chociażby Ape, który tak naprawdę czerpał bardzo dużo z tego oryginalnego Flashbacka. Sama gra jest oczywiście, tak jak mówiłem, w grafice 2D, jednak tutaj na pierwszy plan, myślę, wysuwa się nieziemska animacja głównego bohatera, która, muszę przyznać, że nawet dzisiaj robiła na mnie ogromne wrażenie i gdy grałem w grę i oglądałem, jak ta postać się rusza. Naprawdę muszę przyznać, że ja się nie dziwię, że w tamtych czasach byliśmy tak bardzo zafascynowani animacją głównego bohatera, jak to jest zrobione, bo ona nawet dzisiaj wygląda nieźle, chociaż oczywiście postać składa się z kilku pikseli, ale to nadal, słuchajcie, nadal robi wrażenie. Tak jak mówiłem, sama gra jest taka stricte kombinatorska, nie jest długa. Powiem wam szczerze, że mi się udało ją skończyć bez opisu, ponieważ w latach 90., gdy kończyłem tą swoją wersję dyskietkową, no to kończyłem oczywiście z opisem, bo no wiadomo, to jeszcze mieliśmy tą wersję, warto wspomnieć, że ona była francuska, ale czy ona była francuska, niemiecka, czy w ogóle bangladeska, to dla nas nie miało żadnego znaczenia, ponieważ i tak my nie rozumieliśmy ani słowa, więc
to w jakim oni języku mówili nie miało absolutnie żadnego znaczenia. No i słuchajcie, wtedy skończyłem to z opisem i teraz postanowiłem sobie przejść tak dla przyjemności, bez opisu, bez spinki. Powiem szczerze, że świetnie mi się grało, ale faktycznie gra jest dosyć prosta. W tamtym czasie mi się wydawało, gdy kończyłem wtedy z opisem, gra mi się wydawała tak koszmarnie trudna, słuchajcie, że bez opisu ja bym nigdy przez to nie przeszedł. A okazało się, że gra jest całkiem prosta i przyjemna i bardzo fajnie się gra. No i myślę, że warto dzięki temu zapoznać się z tym tytułem. No jest to, tak jak mówiłem, tytuł kultowy, stworzony przez kultowe Delphin Software, którzy oprócz Another World mieli też na koncie grę Future Wars z kultowym szukaniem jednopikselowej monety na planszy, które wielu po prostu pamięta do dziś, między innymi ja. No i słuchajcie, gra się naprawdę fajnie, gra robiła wrażenie i nadal robi wrażenie dzisiaj fajnym gameplayem. To jest też troszkę tak jak zobaczyć, jak gry wyglądały kiedyś, ale starać się zrozumieć, że to nie jest gra była robiona ileś tam lat temu, żeby się wczuć w to, jak to się kiedyś mogło grać. Naprawdę gra się bardzo fajnie i tytuł był tak kultowy, że zdecydowano się oczywiście zrobić remake'a, zebrano pieniądze, nie pamiętam czy na Indiegogo, czy na Kickstarterze i powstał Flashback Remake, który był totalnym, słuchajcie, gniotem okrutnym. Ja nie jestem ogólnie fanem skrzeszania starych tytułów, mówiłem już to wielokrotnie, te stare tytuły są dlatego dobre, że one były właśnie w tym okresie, w którym miały być, czyli w 94 roku i ten tytuł powinien w tym 94 roku być osadzony. Natomiast te remake'i, które mają młodszym graczom bądź żerując na sentymencie starych graczy, przypomnieć te stare dobre czasy, to się nigdy nie udaje, bo dzisiejsze czasy to dzisiejsze czasy, a czasy kiedyś, no to czasy kiedyś, nie ma co ich porównywać, zupełnie inne, dwa różne okresy czasowe, które się między sobą jakoś kłócą i nie ma tutaj siły, aby przypomnieć na remake'u, jak to kiedyś się grało w latach 90., bo wznowienie grafiki to nie wszystko, chodzi o klimat, o mnóstwo innych składowych danej gry, które aktualnie wtedy miały spore znaczenie, nawet z kim się spotykało, gdzie się grało, kogoś, czy na Midze, czy na PC-cie. No tak to słuchajcie wyglądało. Także wersja CD to jest ta gorsza wersja Flashbacka. Niestety, chyba najlepsza wersja pojawiła się albo na Sega CD chyba, gdzie była ta wersja CD z dźwiękiem CD, z muzyką CD, ale były animacje właśnie z wersji dyskietkowej i to chyba była ta najlepsza wersja. Natomiast ta wersja PC-towa z renderowanymi filmami jest, no powiem Wam szczerze, że wygląda to bardzo koszmarnie. Pudełko, które widzicie, jest pudełkiem premierowym dla wersji płytowej, czyli w momencie, kiedy wyszła ta wersja płytowa, dodano chyba ten The Quest for Identity i chyba jest, nie wiem czy okładka jest nowa, nie pamiętam jak wyglądała wersja dyskietkowa. Zobaczmy co jest w środku. W środku oczywiście nie za dużo, co oczywiście w tamtych czasach raczej nie było tego. Często te gry na początku lat 90. nie miały za dużej zawartości. Karta rejestracyjna US Gold. Ponownie kiedyś ją wyślę i przyprawię kogoś o zawał. Słuchajcie, tu mamy rejestracja, to jest ciekawe, bo kiedyś właśnie takie w grze była tak zwana karta rejestracyjna. Do czego to służyło? Nie wiem, ale słuchajcie, tu się pisało na przykład jaki masz procesor, tak? Albo czy masz CD-ROM w komputerze, jakiej prędkości, jakie posiadasz konsole, no to może nie jest dziwne, tak? Albo ile gier posiadasz, tak? Jakie czasopisma komputerowe czytasz. Słuchajcie, to było dosyć ciekawe i to wszystko chyba szło do ich jakiejś takiej statystyki. Ja nigdy tego nie wysyłałem, ale coś takiego było. Oprócz tego mamy Installation Reference Guide, czyli jak zainstalować grę. Dalej mamy katalog US Gold, katalog gier, które w 90, to był katalog 94-95, jakie to gry wychodziły. Jest tu parę, powiem Wam szczerze, fajnych tytułów, między innymi Street Fighter 2, który w wersji na PC-ta był koszmarnym badziewiem, powiem Wam szczerze, i to jest ta właśnie wersja US Gold, która nijak się miała do tej świetnej wersji na Amigę, to był totalny gniot. Dopiero naprawiono to w Super Street Fighter 2 Turbo, ale dwójka to był po prostu koszmar. Zobaczę, czy jeszcze jest coś ciekawego, co by mogło Was zainteresować. Heroes of Might and Magic, sporo ludzi się pytało, proszę bardzo. Jest to chyba pierwsza część, o ile dobrze kojarzę, tak?
Także nawet fajnie czasami sobie przejrzeć ten katalog, zobaczyć co tam ciekawego wychodziło. Undera Killing Moon, gra, która była opisywana w To było grane. Sam Mad Max i Maniac Mansion Day of the Tentacle także były już opisywane, omawiane przeze mnie w To było grane. Proszę bardzo, Rebel Vault też był. Sporo tych tytułów widać pojawiło się z portfolio tej firmy. Także dosyć ciekawa rzecz. No i oczywiście płytka. Płytka niestety bardzo bidna, bez manuala, ponieważ manual był ta karta referencyjna, tam gdzie było jak zainstalować grę. Także nie było tutaj nic ciekawego. Sama płytka w zwykłym pudełku, nawet bez koszulki. To się rzadko zdarzało, ale były takie sytuacje, że tak właśnie gry były wydawane. Oczywiście po to, żeby ciąć koszty. Słuchajcie, no i na koniec oczywiście, czy warto we Flashbacka dzisiaj zagrać? Tak, zdecydowanie. Flashback jest grą, którą warto zagrać. Pamiętajmy, że jest też druga część Flashbacka, która pojawi się w To było grane. Jest to Fade to Black. Gra, która była jedna z pierwszych gier, które zapoczątkowały pewną modę, ale o tym dowiecie się z odcinka o Fade to Black. Niemniej jednak Flashback jest świetnym tytułem, świetnym platformerem dla osób, które chcą troszkę się odprężyć, bo gra nie jest trudna, nie wymaga jakoś specjalnie pomyślunku, ale jest po prostu, jest coś takiego, że gra się w to bardzo dobrze. Ta miodność z gry wpłynie. Nie wiem, czy dla graczy młodszych, którzy nie pamiętają tej gry z tamtych czasach, ta miodność nadal będzie wysoka, ale dla osób, które w 90 latach grały we Flashbacka, no nie trzeba 2 razy namawiać, żeby odpalić tą grę. Tytuł naprawdę warty tego, żeby go spróbować. No oczywiście dla młodszych graczy pozostaje remake, jeżeli chcecie, ale remake nijak się ma do oryginalnej wersji Flashbacka, która w ówczesnym czasie robiła ogromne wrażenie, przede wszystkim za sprawą rewelacyjnej animacji i całkiem nieźle zrealizowanego strzelania, które w tamtym czasie nie było takie oczywiste. I myślę, że to w wielu sercach, wielu graczy Flashback pozostał na zawsze. To jest gra, której się nie zapomina i tak jak ja pamiętam ją do dzisiaj, chociaż ta wersja CD bardzo leżała mi taką zadrą w sercu, ale dzisiaj zagrałem i trochę już tak z przymrużeniem oka patrzyłem, ale na YouTubie znalazłem sobie oryginalne cutscenki z oryginalnego Flashbacka i obejrzałem, jak to wyglądało kiedyś i faktycznie zauważam, że te rendery są po prostu koszmarne i lepiej trzeba było zostawić te oryginalne filmiki. Niemniej jednak Flashback gra warta uwagi, jeżeli ktoś jest zainteresowany, spróbujcie, nie wiem, to jest Abandonware, chyba można ściągnąć na jakichś takich portalach, bądź na Gogu, może jest i na Gogu, nie wiem. W każdym razie gra warta uwagi, warto się z nią zapoznać, warto pograć, zobaczyć jak się grało w 1993 roku, jak były tworzone gry, jak świetnie autorzy potrafili wyciągnąć z dość takich sprzętów, które miały swoje limity, tak rewelacyjną grafikę i animację jak właśnie we Flashbacku. To tyle. Pozdrawiam Was, Energik, trzymajcie się, do następnego. Cześć.